ganh taux deix nyaav. Yie mbuo zungv nzuonx lorh mienh muoz. Yie mbuo nzuonx aqv. Duqv dangh naaiv se mbuo se oix zuqc ndau wuov cin-maanc cin nyaanh longx. Yoc. Cẩn thận nhá. Lại bị ngã anh lại quay phim. Mv diuh naaiv lorqc, diuh se ziemx zorng ni. Buov naaiv se mbuo zoux domh ndiangx naaiv mbuo hnangv daaih, gorngv taux ninh ngaengc deix nor mbuo zoux dieh dangx nor nzueic aqv, dangx zaux wuov. Gorngv naaiv ninh se diuh hmei maiv mau nyei hnangv. Naaiv ninh guaan naaiv oc. Ninh guaan naaiv, mv zungh nor se ninh se faix hnangv. Naaiv, hnangv nor deix maah. Ui zoux, sợ quá. Có thêm được nữa không em? Nặng quá không thêm được thì thôi, tí nữa lại người lại không biết lớn. Điệu nặng quá lại không, người không biết lớn. Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 19 tuổi rồi. Ờ, đấy, 19 tuổi mà cũng chưa lớn đấy. Chắc làm việc vất vả quá đấy. Đây, được thì cho anh mấy cây này. Thôi chắc tầm thế thôi nhỉ. Không điệu được nữa thì thôi. Nhiều quá lại không, điệu không về được. Naaiv oc, cingx zorng hmei ni. Deix se hmei lorqc. Nor dorngx naaiv se maaih camv diuh nyei. Ndau cangv yie buatc maaih diuh ziou nor yie gaeqv daaih. Wuov, gu ganh nqanc ziou. Maaih yietc norm hnangv yie maiv nongc. Thôi, lấy cái nào cũng được em ạ. Ừ, lấy cái nào cũng được. Không cần chọn nữa đâu, lấy cái nào cũng được. Cái này này, cái này không lấy nữa. Cái này thôi. Có sâu rồi. Dùng uống và chết người. Deix mv nongc aqv. Naaiv gaengh nyei. Mv diuh naaiv aqc yiem haav daaih naaiv, kuv cuotv nziaamv daaih siqv nzengc naaiv, cuotv zung daaih. Ziemx zorng oc mienh muoz. Mbuo buoz-zaux mbungv mun, mbuo kangv haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc ndiev nziaamv nyei nor se mbuo dorh diuh daaih buov hopv, zorpc zengv qiex diuh nor. Ninh caux zengv buoz-zaux mbungv mun, gaeqv mun nor haic. Mbuo nyei janx mun. Lorz haic mbuo dorh diuh daaih. Ninh se yietc diuh yiem wuov biaa guqv nyungc ndie tengx mbuo buoz-zaux mbungv mun. Ố, nhiều thế. Tí nữa có về được không? Có đúng không? Được không? Mingh ndaangc wuov dauh se dorc, ga'ndiev dauh se nziex i muoz. A'hnoi yie mingh taux wuov hei, yie buangh zuqc ninh die, ninh nyei die caux ninh maa yiem huaav maaic ga'naaiv, maaic huox. Ninh nyei die maa ih hnoi ndau wuov maiv mingh, maiv daaih, mingh wuov ndeic, mingh ndeic mi'aqv. Heuc ninh mbuo i muoz daaih. Nzuonx loh mienh muoz, yie nyei ga'naaiv se dongh nor hnangv. Mv deix se ih hnoi yie daaih, meih gunv yiem za'naaiv. Nzuonx loh. Mbuo muoz-doic mangc hnoi deix buatc mv nangc seix leiz orqc, guonv ndau wuov naaiv. Mv deix i dauh se yie cingv ninh mbuo daaih, cingv ninh mbuo daaih tengx yie nyiex. Mienh sieqv mienh nyiex kouv haic. Nzuonx loh mienh muoz. Nzuonx maaih hnangv yie mbuo naaiv, maaih mangc nzuonx nyei ziex ga'naaiv maaih i norm ziangh hoc beiv daaih nor se yietc norm bienx lengh deix. Naaiv domh mbiaangx, domh mbiaangx, ninh mbuo ngaanc daaih ndiangx-nqaai. Dauh maaih ndie la'sic camv. Mv dauh zoux dorc naaiv ninh mv nangc haih gorngv wuov ziangh waac. Cingx yie gorngv wuov diuh nqimh diux se dongh ndau naaiv. Cingx yie mbuo daaih taux ndau, yie gorngv diuh nqimh diux ni. Naaiv oc, nqimh diux zaih zienh. Nzuonx naaiv nzuonx. Yie mbuo naaiv se mbuo mienh muoz mangc naaiv, lorz duqv kuaaiv zinh, lorz duqv kuaaiv nyaanh mv zeiz hungh haic orqc. Yie yaac mingh lorz ndie bun mienh muoz-doic, yaac duqv deix nyaanh, aengx ndau wuov, aengx mingh tengx duqv ndau wuov deix mienh, ninh mbuo aengx mingh tengx yie nyiex duqv nor, ninh mbuo aengx duqv deix nyaanh, ninh mbuo aengx ndortv deix qaqv. Gorngv zunv haaix nyungc zungv, ninh zungv maaih naaic nyei nyei orqc. Ninh gorngv mbuo nyei sic hueix mv maaih haaix dauh bun yietc nyungc haaix dauh. Liemh nzoih mbuo zuqc nongc qaqv mbuo cingx daaih duqv. Mbuo cuotv hnyouv cingx daaih dongh nongc duqv hnangv mbuo nyei. Naaiv seix zaangc mv maaih haaix dauh bun duqv haaix dauh haaix nyungc. Yie zungv hnangv deix, mv baac mbuo dorngx naaiv mbuo zungv maiv nangc daaih orqc. Yie mbuo nyei giemh, yie mbuo nyei giemh maiv zuqc hnangv nor deix faaux. Yie bun meih mbuo mangc dangh. Yie mbuo faaux huv jiv qiex, faaux mbienv wuov ziex nor zong. Ih ndorm se yie mbuo yiem naaic nzieqc ndiev. Nzieqc ndiev ndiev, nzieqc ndiev ndiev, ndau se giemh, ndau domh giemh. Mệt quá nhỉ? Hai chị em cứ điệu nặng quá. Naaiv maaih diuh, diuh se nzimh gorngv, nzimh gorngv naaiv. Mbuo nongc biou duqv benx nzuov nyei ni. Mbuo dorh normh daaih biou nzuov. Mv gunv maiv haaix dauh hiuv duqv se mv diuh naaiv ninh nyei guaan, ninh nor nzimh, ninh nor guaan wuov. Ninh se zoux ndie, maiv haaix dauh hiuv zoqc hnangv. Maaih camv nyei lorqc. Naaiv mbuo ndiev, ndiev miev naaiv. Ndau hnangv yie buatc diuh, diuh huangx linh naaiv, nyei hnoi yie maaih clip yie zoux video bun mbuo mangc wuov. Diuh, diuh huangx linh naaiv, hiaangx daic oc. Deix haaix zanc yie dorh zengv ga'naaiv daaih wetv. Nziemx ndau diuh zungv, diuh naaiv. Zorqv ndaec nzangv geu nor ni, zoux diuh lorqc. Mbuo mienh waac nor zuqc mv duqv, zuqc duqv wuov jangx waac. Ih ndorm, ih ndorm daaih, ih ndorm daaih wuov gauh ninh juangv nyei, zuqc zengv deix lui hoc nyei hnitv camv nyutc daaih yuoqv. Ndau norm mbuoqc naaiv, yie buix norm mbuoqc naaiv buangv naaic cuotv mv duqv aqv. Gu'nyuoz yie gaeqv duqv deix ndie-zunc. Mv deix ga'muangx naaiv ninh mbuo nyiex guenx ga'naaiv nyei. Haaix zanc haaix norm hei zungv ninh mbuo zungv nyiex zengv ga'naaiv dorh mingh wuov hei baeqv wuov hei maaic. Daaih ninh mbuo ndau wuov horqc zungv maaih kaqv nyei.